This is the first introduced indigenous holiday anywhere in the world. We are the first to do that. And for one day, we stop the entire nation to acknowledge Mātauranga Māori. E tōku kuru pounamu Whakawharikia o raruraru i waho I tua, i raro, i roto i ahau i waho I tua, i raro I roto i ahau. Āta whakarongo ki a Tāwhiri, āta aro ki ngā ngaru tuatea, tau awhi ēnei rerekētanga, me whakatinana. Matariki, Puangu, they are set on traditional values of unity, collectivity, environmental awareness, coming home, whakapapa. For me, when I'm looking at people's artwork, it's not about my taste. For me, what I value heaps is people's work. How, how much work have you put into this that you are now willing to share it? Huakina mai ngā tatau o te whare, kei ngā taonga, kei ngā mana, huakina mai te wairua kei roto i a koutou. Kake kei taua, me hoki whakamuri kia anga whakamua mo te ao Māori me te whenua. He uri whakaheke kē ahau i ngā tai o te Tairawhiti me ngā hau pukeri o Ngāti Raukawa i ruia mai Rangiātea. Me whakatinana ia, me whakahīhī, me whakatinana ia, me whakahīhī, me whakatinana ia, me whakahīhī.